sellel aastal 2018, kus Eesti saab 100-aastaseks, siis Eesti raskejõustik, kul on vanus 130 aastat sel aastal ja Eesti tõsteliidul 85 aastat. See võistlus, kus me oleme, kus peetakse 10. Mati Kulmu mälestusvõistlust, et ka see on väga tähelepanuväärne ja ta on aja jooksul väga hästi korraldatud ja tasapisi ka oma rahvaarvult kasvanud. Aitäh selle võistluse korraldajale ja abilistele, et oleks ainult selliseid Eesti mehi rohkem ja rohkem. Mina olen tõstmisega sina peal aastast 1953. Eesti Tõsteliidu juhatuses enne oli ta föderatsioon aastast 1961. Kes tahab, see saab. Kes teeb, see jõuab. Kindlat usku, elage ise ja elage endale. Jõudu teile!
tänane võistlus. Ei väga rahul. Esiteks tütar sai pronksmedali. Poeg absoluudis esimene. Ja ise ka, jah, veteranides masterklassis esimene, nii et mida sa veel lingihtad. Ja no Eerik korraldab niisugus võistlus, millest ei saa loobuda, millest peab lihtsalt vormis olema. On teised võistlused, kuidas on Leedus või kus, aga siin võistlusel. No, Eestis ei ole paremat võistlust, nagu näha. Ka rahva rohkus on väga hea, see on super. Siin kohal ma tänaks kõigepealt Eerik Kuningat, kes sellest võistlust üldse korraldab, et 70 võistlejat ma ei mäleta oma 30 aasta jooksul, et oleks osalenud. Ja eriti head meel teeb veteraanide rohkus, et seekord oli siis sel aastal oli 24 võistlejat, järjekordselt nii palju ei ole olnud. Ja ütleme, et emotsioonide poolelt ikkagi Aivar Sarubin üllatab alati. Ta nagu oskab selleks võistluseks ennast vormi ajada ja mul on väga hea meel tema koos võistelda.